Гьелцинги гӀалайгьиссалам аварагасул рукӀана цӀакъ къокъал, цӀакъ къокъал, амма магӀна динго жанир рачун, нилъеца гьабулебщиналъе жаниб бачунеб, тезе кколебщин квешлъи жаниб бачунеб къокъал рагӀаби. Гьединасан букӀа ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абураб: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Инсанасул исламалъул берцинлъиялдасан ккола, ай, берцинаб ислам бугеб букӀине кколеб хӀалда дин жинца гьабурав чиясул чи ккола, щиб жо, гьес те ما لا يعنيه, жиндир кӀвар гьечӀеб жо, къварагӀунараб жо жибго те, гьеб ккола чиясул ислам. КъварагӀунараб жо жибго тейин абураб жо бичӀчӀулаха, диналъул вацал, къварагӀунеб гьабиги. КъварагӀунараб жо жибго теги, къварагӀунеб гьабиги, гьеб жо бугоха дин. КъварагӀунараб жо ккола нилъеца гьабулелъун бугеб бищун тӀахӀиял хӀарамал, Аллагьасде капурлъиялдасан байбихьун, ширкалдасан байбихьун хӀарамал жал. КъварагӀунеб жо ккола нилъеца Аллагьасда божиялдасан байбихьун, как-кӀалалдасан байбихьун, исламалъул арканалдасан байбихьун тӀадал жал. Гьеб жо бугила дин, амма гӀалайгьиссалам аварагас. Жакъа нилъер къварагӀунараб жо тейин абураб жоялъул кӀудияб магӀна буго. Нилъеца, нилъеда кколеб буго, какги балеб бугин, цинги устарасухъеги ун вугин, цинги лъикӀаб гӀамалги гьабулеб бугин абун. Амма гьабулебги абулебги жоялда жаниб цӀакъ гӀемераб къварагӀунараб жо буго. ЦӀун буго нилъер гӀамал къварагӀунараб жалазул. ХӀажат гьечӀеб жоялъулха. Нилъеца сагӀат кӀоло нилъеда хвезабизе спорталъул бицун, кибали лъица, щибали кибин гьабун, цинги дулъул бицун, гъолъул бицун, гъобца бицун, тӀубараб къоялъ нилъеда рекӀелъ батула къварагӀунараб жо. КъварагӀунараб жо сунде абулеб? Жиндир хӀажатаб, жив жинди хӀажатаб дуниябияб жо буго къварагӀун жо. Жетлъини динияб жо. КӀияб жо буго къварагӀун жоха. Жиндир гӀумруялда жаниб, жинди гьечӀого гӀолареб, магӀишаталъул жо. Гьебги къварагӀун жо букӀуна, хӀалалаб ризкъи балагьулеб, динияб жоги кӀиябго къварагӀун жо букӀуна. МагӀишаталъеги пайда гьечӀеб, диналъеги пайда гьечӀеб, щиб гуреб жоялде руссун гӀемераб заман хвезабулел чагӀи руго нилъ. Гьабулебги букӀуна нилъер чанго гьединаб жо, абулеб бицунебги букӀуна чанго гьединаб лъун бугеб жо. Гьеб амму гӀалайгьиссалам аварагас инсанасул диналъул берцинлъиялдасан ккола гьес къварагӀел гьечӀеб жо жибго те. Гьеб къварагӀел гьечӀеб жоялда цинги жакъа руччабиги ругелъул, гьездаги гьазе ккола нилъеца къварагӀел гьечӀеблъун бугеб жоялда гъорлъе бищун кӀудияб къварагӀел гьечӀеб гьабулеб ккола мацӀ. Гьедин абун буго цинги гӀалайгьиссалам аварагас, Ибрагьим аварагасул цинги сухъе щвараб тӀахьазда бугила гьадинан, жинца жиндирго бицунеб жоги, жинца гьабулел гӀамалаздасан букӀин бичӀчӀарав чи, бицараб жоги гӀамал ккола. Гьагъаб бицунеб жоги гӀамал букӀин бичӀчӀарав чияс къварагӀунараб жо бицин дагь гьабулин абун. ЦӀакъ гӀемераб кӀалдиса уна нилъер къварагӀунараб жо. Кутакалда гӀемер уна нилъер кӀалдиса къварагӀунараб жо. Сундениги нилъее пайда гьечӀеб, я диналъе, я дунявияб магӀишаталъе пайда гьечӀеб жо. Аллагьасул лагъ вукӀине рекъарав вугин абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас лъабго батӀияб хӀалда. Ялъунани жиндир рес гьечӀого гӀоларебха, гьечӀого гӀолареб. Жиндир агьлуги хъизанги хьихьизе гьечӀого гӀолареб магӀишат, ризкъи балагьулев. Ялъунани Аллагьасе гӀибадат гьабулев. Ялъунани гьеб гӀибадат гьабизе, магӀишат гьабизе чорхое рахӀат босулев, истирахӀат гьабулев, хӀалалаб къагӀидалда. Лъабго батӀияб жо. ТӀадехунесеб щинаб жо цинги хӀажат гьечӀеб бугила. ХӀажат гьечӀеб лъугьа щиб кколеб, хӀарамаб букӀуна гьеб, ялъунани къварагӀунараб нилъер ракӀ хӀажат гьечӀеб жо цӀезабулеб букӀуна гьеб. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул къокъал магӀна халатал насихӀатазда гьес нилъее тараб, умматалъе тараб ирсалда нахърилълъине.